sama stadium. Mana kuponnya? Asik, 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 go. Hey, spesial song Dato Maringgi. Ada, hey, hey, ha. Hey, Dato Maringgi. Hey, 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 Dato Maringgi. Basalan kana kiti bapasan kana mato kaya. Ko indah gabaya panggantinyo anak gadi. Basalan kana kiti bapasan kana mato kaya. Ko indah gabaya panggantinyo anak gadi. Jika balaka ini buahnya badantang. Ondela diam dia batu di dalam sarang. Adonan merpati hijau di awan biru. 51 ini angko di kartu. Hey, Dato Maringgi. Hey, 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 Dato Maringgi. Malang nasib si joki sabalunan dicari. Sabaleman nanti alun adonan sudi. Medan Tanjung Marawa cari silapan 2. 80 lah 2 kini angka dijaga. Ulu Gamborayo onde di Padang Panjang. 26 kini nyau melayang. Si 26 kini angko di tangan. Alah gugur pulo kini bunga flamboyan. Hey, Dato Maringgi. Hey, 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 Dato Maringgi. 79 kini angko bajalan. Adonan Singkara, Inyo dan Nau di Solo. 8 baleh Mancogo, 8 baleh Tatangko. Urang gaeknya sayang kini patah batu ke. Jikola bajalan, Inyo marese-rese. Ya 9 baleh kini angko dipike. Alun ado pulo kini urang nandape. Alun ado pulo kini urang tapike. Hey, Dato Maringgi. Hey, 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 Dato Maringgi. Nasalangkan piti papasangkan mato kaya. Ko indah kabaya panggantinyo anak gadi. Nasalangkan piti papasangkan mato kaya. Ko indah kabaya panggantinyo anak gadi. Kini si ade inyo mencari ube. 60 ampe kini angko direse. 60 ampe angko nana disure. Alun ado pulo kini urang nandape. Hey, Dato Maringgi. Hey, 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 Dato Maringgi. Indangnya mabuk ganjo dicari 62. 60 lah 2 kini angko dijago. Alun adonan suko dicali angko tibo. Batan alaman jago angka aku tabau. Kini disambung onde main kembali. Jikola sapangga iyo buaso hilang. 5 baleh tuan angko nana disilang. 5 baleh sayang angko nana dipandang. Hey, Dato Maringgi. Hey, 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 Dato Maringgi. Alun adonan manang cali angko di tangan. Iyo kelok lapaku onde kulai-kulayan. Anak nan di pangku ini yo didendangkan. Jiko inyolah gadang samo jom malin kundang. 39 angko nan dipasang. Oh, kiri 2 baris ibu. Ada 2 baris. Oke. 2 baris 10 angka. 39 angka kita terakhir. 39 41 66 28 11 satu baris. 15 36 64 79 80. Oke, satu orang. Ada lawannya? Ada lawan? Kalau ada dia tasi manang lai. Karena nanti kita undi kalau ada lawan. Cuman 1 orang pemenang. 1 orang. Oke. Op. Nih, siro darah ibu udah we.